trafico, trafico. Ndemo su, va. Che l'agualino oggi. Sembra neanche Torino qua. 3 secondi, esci, non c'è più nessuno. E sei in mezzo alle colline. Qua è 11% la salita. 12%. Abbiamo un 7-8% in pendenza. 4, 5, 6, seconda. Decisamente Villa Gualino è la più bellina.